Συνοηθήκαμε ότι τις επόμενες μέρες που θα βρεθούμε στην Αθήνα θα φάμε μαζί και νομίζω ότι θα έχουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα να πούμε. И мы с ним договорились в ближайшее время встретиться в Афинах. И за ужином, я думаю, у нас будет очень много интересных тем для разговора. Θέλω να ευχαριστήσω τον πρέσβη από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ουκρανίας που είχε την καλοσύνη να ταλαιπωρηθεί για να είναι μαζί μου σε αυτό το ταξίδι έτοιμος να μου προσφέρει την οποιαδήποτε βοήθεια αν χρειαζόταν. И я также хочу поблагодарить и господина посла из Министерства иностранных дел Украины, который проделал весь путь вместе с нами, который нам помогал и который для нас тоже сделал очень много. Он находится здесь в зале. Να ευχαριστήσω τις δημοτικές αρχές και τις Μαριούπολης που ακούσαν. Хочу также поблагодарить и местные власти, и Мариуполя, и Сарканы. Αύριο θα δω και τον Δήμαρχο. Завтра у нас будет встреча и с городским головой Мариуполя. Χθες γνώρισα και έφαγα μαζί με τον Στέφανο, ο οποίος ήταν δήμαρχος Σαρκανά και τώρα είναι γραμματέας εδώ στα Μαριούπολη. Вчера мы также ужинали и с Степаном Максимой, который раньше был поселковым головой Сартаны, сейчас является секретарем городского совета. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε ένα πρόσωπο που тимά στο μέγιστο και θέλω με πολύ σύγκριση. Я также хочу поблагодарить лицо, которому это очень теплое чувство. Που τιμά στο μέγιστο βαθμό την ελληνική διπλωματία, τους Έλληνες διπλωμάτες. Και αναφέρομαι στην Γενική Πρόξενη Ελένη Γεωργοπούλου. Это всю дипломатическую службу, все дипломатическое дело здесь, в Греции, здесь на Украине, я говорю о генеральном консуле Елене Георгопулу. Υπηρεσίες που προσφέρει μαζί με τους συνεργάτες της, γιατί πάντοτε υπάρχει και ένας κόσμος που δουλεύει κάτω για τον εδώ ελληνισμό, αλλά και για την ελληνική δημοκρατία. Я хочу поблагодарить ее и ее сотрудников, с которыми она работает, потому что всегда должна быть команда, и вместе со своей командой Елена Георгопулу делает очень хорошее дело и для греческой диаспоры здесь, и для греческого государства. Με δύο μωρά παιδιά ήρθε σε αυτή την πολύ δύσκολη περιοχή. Она с двумя маленькими детками в такое тяжелое время сюда приехала в военное положение и не боится. Είναι προσιλωμένη στο καθήκον της. Она очень предана своему долгу, своей работе. Είναι μεθοδική, οργανωτική, εργατική. Она методичная, организованная, трудолюбивая. Και είναι ο άνθρωπος που μέσα σε καταστάσεις πολεμικού σκηνικού δεν το έβαλε στα πόδια, δεν την κοπάνισε, δεν παραιτήθηκε. И это человек, который, несмотря на военные ситуации, на очень тяжелые ситуации, она не убежала, она ничего не оставила, и она не оставила свой пост. Δεν κρύφτηκε, αλλά έμεινε εδώ, δίπλα σε όλους σας, σηματοδοτώντας την εδώ παρουσία του ελληνικού κράτους. Εγώ θα φύγω αύριο. Η Ελένη όμως θα μείνει. И она, несмотря ни на что, она не пряталась, она осталась в любой ситуации здесь, она осталась рядом с вами, и она этим дала понять, что греческое государство находится здесь, что греческое государство всегда с вами, и несмотря... Вот я завтра уеду, а она останется. Προσωπικά της εύχομαι να έχει μια λαμπρή καριέρα στην εξέλιξη της διπλωματικής της πορείας, γιατί ακόμα είναι νέα, εξέλιξη που της αξίζει. И я от всей души желаю ей очень светлого будущего, карьерного роста, потому что она этого действительно достойна. Επειδή βλέπω ότι εξαντλήθηκε η υπομονή σας και να πάντα φάτε το κυριακάτικο με τραπέζι, εδώ θέλω να σας ευχαριστήσω που με ακούσατε και ανακοινώνω
ότι μετά από λίγους μήνες θα έρθει για να δει πώς είναι τα πράγματα σε σχέση με αυτά που δρομολογούμε τώρα και ο Γενικός Γραμματέας του Πόλεμου Ελληνισμού, ο φίλος ο Μιχάλης ο Κόκκινος. Я вижу, что ваше терпение заканчивается, и вы хотите уже пойти домой, уже сесть за стол, наконец, воскресный. И я хочу сказать, что через несколько месяцев для того, чтобы проверить, как здесь выполняется все о чем мы сегодня говорили, приедет генеральный секретарь по делам греков зарубежья Михаил Скокинов. Και ευχαριστώ την μαμά, ετοιμάζεται να γεννήσει, που έκανε όλη αυτή την διαρμηνία και δεν βγήκε και το παιδί από το παιδί. Потому что она не родила во время. Теперь вопросы, внимание. Значит, я прошу вас, подожди, Василий, я прошу вас и предупреждаю, что с уважением и спокойно, без всяких вот этих претензий вопросы должны быть. Потому что человек приехал, не отбивайте охоту еще приехать, и дела, о которых он сказал, что все были осуществлены. Поэтому думайте немножко, когда задаете вопросы. Главное, ты, Василий.